Mutsutsane nawo wonse wonditembelela, mutsutsane nawo wonse wolimbana ndine, mutsutsane nawo wonse wonditembelela, mutsutsane nawo wonse wolimbana ndine. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 30 October 2024, ulendo chozizwa. Joshua chapter number 10, tikuwerenga verse number 12. Baibulo likunena kuti kuyimitsidwa kwa dzuwa ndi mwezi. Verse number 12: Pamenepo Joshua ananena kwa Yehova tsiku limenelo, tsiku limene Yehova anapereka Aamori pamaso pa ana a Israeli, ndipo anati pamaso pa Israeli, "Dzuwa iwe, linda pa Gibiyoni, ndi mwezi iwe mchigwa cha Ajaloni." Ndipo dzuwa lidalinda ndi mwezi udayima, mpaka anthu adabwezera chilango adani awo. Kodi sichi sichidalembedwa m'buku la Yasari? Ndipo dzuwa lidakhala pakati pa thambo, losafulumira kulowa, ngati tsiku la phumphu, ndipo panalibe tsiku lotere kale lonse kapena mtsogolo lakuti Yehova adamvera mawu a munthu, pakuti Yehova anathirira Israeli nkhondo. Pamenepo Joshua anabwerera ndi Aisraeli onse pamodzi naye ku chigono ku Giligala. Ndipo mafumu awa asanu anathawa nabisala mphanga la ku Makeda. Ndipo anauza Joshua ndikuti, "Mafumu asanu apezeka obisala mphanga la ku Makeda." Ndipo Joshua anati, "Kunkhunizirani miyala yayikulu kukamwa kwa phanga ndi kuyikako anthu awasunge, koma inu musayime, pitikitsani adani anu ndi kukantha ambuyo mwawo, musawalole alowe midzi mwawo, pakuti Yehova Mulungu wanu anawapereka mdzanja lanu." Ndipo kunali Joshua ndi ana a Israeli atatha kuwakantha makanthidwe aakulu mpaka atatha psiti, ndipo osatsala aiwo atalowa midzi ya malinga, anthu onse anabwerera ku chigono kwa Yehova pa Makeda ndi mtendere. Palibe munthu anachitira chipongwe mmodzi yense wa ana a Israeli. Pamenepo Joshua anati, "Tsegula pakamwa pa phanga ndi kunditulutsira mphangamo mafumu asanuwa." Ndipo anatero, natulutsira mphanga mafumu asanuwo: mfumu ya ku Jerusalemu, mfumu ya ku Hebroni, mfumu ya ku Yarimuti, mfumu ya ku Lakisi, mfumu ya ku Egiloni. Ndipo kunali atatulutsira Joshua mafumu awa, Joshua anayitana amuna onse a Israeli, ndipo anati kwa akazembe a anthu ankhondo amene anamuka naye, "Yandikirani, pondani pa makosi a mafumu yawo." Nayandikira iwo, naponda pa makosi awo. Pamenepo Joshua adanena nawo, "Musaope, musatenge nkhawa, khalani amphamvu nimulimbike mtima, pakuti Yehova adzatero ndi adani anu onse amene mugwirana nawo nkhondo." Ndipo atatero Joshua anawakantha, nawapha, nawapachika pa mitengo isanu. Nali kupachikidwa pa mitengo mpaka madzulo. Ndipo kunali nthawi yakulowa dzuwa, Joshua analamulira kuti awatsitse ku mitengo, ndipo anawataya mphanga mmene anabisala, nayika miyala yayikulu pakamwa pa phangalo mpaka lero lino. Atate, inuyo ndi mwini nkhondo, inuyo ndi mwini zonse, kulibe wina ufanana nanu. Baba Mulungu osachitisa manyazi, okhala mbali ya ana anu nthawi zonse, Mulungu amene simumatopa nafe, chikondi chanu nchachikulu pa mbumba yanu. Mutilankhule, mutilimbikitse, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, masiku 2 adusawa takhala tikukambirana mu topic yomweyi, nkhondo, nkhondo. Lero tikupitirizabe, tili pomwepomwepo, koma tikunena kuti pauchitika chozizwa. Zinthu zimene zikuchitika apazi sizidachitike kale chilengedwere dziko lapansi. And zimene zidachitika apazi, akuti kutha kwa Joshua, mtsogolo mwa Joshua, sizidachitike kale. Zimene zidachitika, believer, nzopsa, zopsa. Mulungu timpembedzayi, Mulungu uyuyu ngwamkulu. Mulungu timpembedzayi ndi Mulungu woopsa. Mulungu timpembedzayi namalenga uyu. Mulungu timpembedzayi amakonda ana ake. Mulungu timpembedzayi ndi Mulungu osamala. Mulungu timpembedzayi amakhudzidwa ndi ana ake. Zochitika pansi, believer, nzopsa, chozizwa. Believer, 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 ichi nchozizwa ichi. Mwana Mulungu, ine mafumu asanu awa pena dzundikhudza bwanji? Dzuchitika zi, believer, dzundikhudza. Mukumbukira mene tinayamba nkhani kuti nkhondo iyi ikuyamba kulimbana ndi Magibiyoni chifukwa chokuti angoyanjana ndi Israeli? Ndeti manena ifi, nkhondo zikukula chonchi pa ana Yawe, mwaphatikana ndi Yesu, Satana sakukondwa. Mwayamba kupemphera, Satana sakukondwa. Ndikunena ndi ena, musadayambe kupemphera nkhondo zanu zidali zochepa. Ena mutayamba kupemphera mpamene nkhondo zanu zadzuka. Abale anu sagwirizana nanu, apongozi anu mudasanduka ngati mdani. Ena chifukwa choyamba kupemphera, akuchimuna onse samakukondani, nthawi zonse mangunena zoyipa za inu. Kupemphera kureku chimene chikwawawa kwambiri, mwaphatikana Yesu, chimene chichapweteka kwambiri chifukwa mwanjana ndi Yesu. Akuchita kudziwitsitsa ndithu kuti simu sangakukwanitse. Akuchita kudziwitsitsa ndithu kuti wathawira malo oyenerera. Chimenecho paiwo chabwera jealous. Nkhondo zalimba, zalimba. Ndimanena ine, wina dzachuma dzache dzasokonekera. Chachikhumi amapereka mwezi ndi mwezi, mwezi ndi mwezi, mwezi ndi mwezi, koma mene ndalama zache zikuyendera, mene nyengo zake zalimbira, kudusa moyo chokhwekhwerezeka, moyo wa panic, pena nkumanena kuti mwina ndisaperekenso chachikhumi. Ndimafuna ndikulimbikitse, chifukwa chakuti wamkakamira Yesu, nkhondo ziulimba. Chilimbikiso changa, mkakamirebe Yesu pa chuma chako, tumikirabe ku ntchito ya Mulungu pa chuma chako, usasiye kumpasa Mulungu zache. Kuteko chimene njelekeza kuchita pa iwe. Akuganiza kuti akakupanikisa kwambiri ndi mavuto, udzayamba kumpembedza iyeyo. Chimene ndingakulimbikitse, mwana Mulungu, pereka kuposa kale. Ukhale ngati wopenga, ukhale ngati mutu wako sukugwira, ukhale ngati wamisala, wamisala. Kumidimako achite kunena kuti kumpana konseku koma chikuperekabe, kumpana konseku koma Mulungu akumpembedzabe, kumpana konseku koma akuimabe nganganga pa Yesu. Ndipo adzakambirana okha nkunena kuti, "Tamulekani, akuoneka ngati ngopenga." Pamene akunena kuti tamulekani, pamene nyengo zija zimadzakhala zikuyima, madaliso ako adzakhala double double. Believer, ndimafuna ndikuchenjezo, mvera ichi nchilimbikitso. Zimene Satana adadzigwira, Jehova adzadzibwezeresa double double. Zimene Satana adziyimisa, akadzimasula Mulungu, zidzakufikira pa iwe double double. Zimene Satana aona ngati mwina mwake sakupasa kapena akubera kapena adazimeza, believer, adzadzisanza nyabu zako, adzadzisanza. And dziko lidzadabwa nawe, chaka chimodzi udzachita dzadzikulu. Ndikunena ndi wina wachedwetsedwa kwambiri, zinthu zako adadziyimisa jabu kuganiza kuti udzansiya kumpembedza Mulungu chifukwa chakuti dzayima. Ndi ulimbikitse, mwana wa Yawe, tamvera believer, Mulungu amene timpembedzayi amalowerera nkhondo za ana ake. Mulungu amene timpembedzayi sakhala chete pa ana ake. Mulungu amene timpembedzayi, Mulungu uyuyu amadzidzimusa dziko. Lero dzikuoneka ngati zako zosayenda, anthu ayamba kukuseka ngati ndi othama pulani, anthu akunena kuti nzeru ulibe, koma anzeru ndiwo. Anthu akunena kuti basi, kwako kwatha, ena kupasa mayina atsopano. Believer, ni nkhondo, nkhondo, ndi nkhondo, ndi nkhondo iyi, ndi nkhondo iyi. Ndikulimbikitsa ukhalabe wamphamvu pa nkhondo yako. Ndikunena ndina pa ntchito, akukuda onse, angokuda onse, mpakana ndi bwana enu kukuda, kugwira kwako ntchito ndithu sizikumveka. Mzungu, abwana patsogolo kuyang'ana, dokotala wamkulu amangokuda, mphunzitsi wamkulu akukuda, apeya, ngakhale ena akusilikali. Iwe kumachijirika nkumaweka mwakhama kugwira ntchito bwanji? Koma believer, tamvera, zimene ukukumana nazo si zimene kunene kukumana nazo. Why? Nkhondo, nkhondo, ndi nkhondo za Mulungu, ndi nkhondo za Mulungu. Tikunena ndi wina maloto obengosokonekera daily, kulota kudya nthawi zonse, kudzuka mimba chali nkanganga, umaloto kudya nthawi zonse, kumangolota kugonedwa ndi mamuna wina. Iwe nkumapemphera, nkumasala kudya, mpamene tsiku limodzi kukugona amuna atatu kumaloto zikuchitika. Nimafuna ndikutsimikizire, usasiyebe kupemphera, pempherabe kuti zimenezi zidzayima. Ndi nkhondo, ndi nkhondo iyi, ndi nkhondo. Kudzuka kumpempherera mamuna kuti asinthe, ndi pamene achoka mamunayo, one week sakupezeka, makamaka mafiendi. Pena pache nkumalira kuti bolani kalekale, kalekale bolani ndikuyendera dzimankhwala ankakhuzumuka pang'ono, koma amene ndayamba kupempheramo, chimamuna amene chikuchokera mnyumba muno chikati chachoka ni 7 days, mpaka na ndalama zonse psiti, akabwera kudzaswa ndikalipire. Nkhondo, believer, nkhondo. Tamvera, zimene Satana akuzichita, dziwani de adzasanza. Zimene dziwanda akuchita pa amuna ako, tsiku limodzi njerekeza adzachita manyazi adasintha. Mr Piri adasintha, adasintha ajeli. Mr Chintengo adakhala lungalunga, utsagana naye kutchalichi, mupanga nonse mabhajeti, akulephera kukusiya kuti no, kazi wanga, tiye limodzi, sindingayende ndekha. Chilimbikiso changa, tamvera, usagonje, usabwerere mbuyo. Ngakhale apita kagona kwina masiku 7 mbuyo muno, iwe pemphera musiku mujanena, "Baba, baba, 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 arare, arare, muna wanga chimwala mudandipasa chimwala, atate, atate, nyumba muno mulibe." Iwe nkumagwira pamene amagona paja, amagona apa koma sindikudziwa kumene apita. Jehova, ndiupemphera kuti abwerere pamalo pake Mr Chimwala, abwerere pamalo pake Mr Chintengo, ndiwanga mudandipasa, koma chisatana. Ataona nkhondo, believer atamvera, adzabwerera malo amene ndipo sadzachokaponso. Mulungu uyu ngopya, Mulungu ameneyi ngopya. Maumboni zimenezi alipo ambiri pa dziko pano. Ndamaona Mulungu akuchita, ndamaona Mulungu akuisanduliza dziko, ndamaona Mulungu akudzidzimusa dziko. Haleluya! Ndi Mulungu odabwitsa. Believer, dzulo tinafika point ina yake nena ndidabwitsa kwambiri. Baibulo ikunena kuti atatumiza uthenga Gibiyoni kwa Joshua, ndipo ndinapanena mobwereza, tidzitumizirana mauthenga nkhondo zikakula. Akakuwukirani mafumu asanu, tidziyimbiranako mafoni, imbani, "Daddy, pastor, atidzukira kuno mafumu a Amoni." Tidzigwirana manja pakupemphera. Nkhondo iyi njofuna kugwirana manja. Amapangana, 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 pali mameeting, pali mameeting, pali mameeting. Akupangana zotimvesa kwawa chifukwa chakupembedzera, akupangana zotifinya chifukwa chakulalikira, akupangana, akupangana atichitire choyipa chifukwa chaphatikana ndi Yesu, akupangana, akupangana zononga chuma chathu chifukwa timatumikira nacho ku ntchito ya Mulungu, akupangana, akupangana zoyipa zokhazokha. Believer, tamvera, tidzimbirana mafoni. Aku Gibiyoni adatumiza uthenga kwa Joshua, "Musatilekerere, tithandizeni. Musatilekerere, angatiphe. Musatilekerere, time limodzi." Ndiye malemba anena kuti Joshua adalandira meseji, sanachedwe, anayitana mbumba, "Ankhondo onse tiyeni, amphamvu onse tiyeni, mbazi zonse tiyeni." Ndi atapita kumene ja, believer, kudali kugwebana. Jehova akuti, "Ndapereka timafumu tonseti mdzanja lako. Joshua, nyamuka, pita kaumbudze." Baibulo anena kuti kudali kuumbudza, kudali kuumbudza. Ndi ena ankafuna athawe, ena amafuna kuti athawe. Ndiye malemba anakuti kumwamba kudatuluka miyala. Jehova damba vumbitsa miyala. Believer, mwamba umumu mumachoka zinthu zolikita. Dzimiyala zidachoka mwamba, dzimiyala zamphamvu, dzimiyala onga mbondo, zokhala ngati matalala. Dzimiyala zidatsika. Kudali kupha, kudali kuumbudza. Mafumu asanu ubabadidwa, mwala wachoka mwamba, woponya ndi Jehova. Jehova dagenda oyambana ndi ana ake, Jehova dagenda oyambana ndi ana ake. Believer, tamvera, Jehova agende mfiti zonse zimene zikukutambira, azigende ndege zawo zichite ngozi. Jehova azigende zokhudza izi. Nde Baibulo lina kuti anthu amene adapha Joshua ndi lupanga adali ochepa koposa amene Mulungu adagenda ndi miyala ya mwamba, adagenda miyala ya mwamba. Dziweni manena ine, mfitini inu, anthu oyipa mtima amene mumangolimbana ndi ana a Mulungu, musamale kwambiri, musamale. Ndikunena ndi wina kuteku ukumvesa kuwawa, munthu opemphera, mwina zisadakusokonekere, Mulungu asadakugende ndi mwala. Lapa. Kudziko kuno kuli zimfiti tikupemphera nazo, zimfiti zapa maudindo, zimfiti zimene zidayikidwa ngati mayi adodika, zimfiti zimayitanidwanso mayi mvano, zimfiti zoimba kwaya, zimfiti zopembedzera. Ndimafuna ndinene ichi, ndichite kukuchenjeza kuti kuli miyala, kuli miyala ya mwamba Jehova magenda, kuli miyala ya mwamba Jehova mathidzimula. Amachita zimenezi potetezera ana ake, amachita zimenezi poima side ya Joshua, amachita zimenezi potetezera mbumba yake. Miyala. Ndi angati ndikunena nawo? Miyala ya mwamba yathidzimula ena, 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 ena. Munkafuna katambira atumiki, miyala yakumwamba idakuthidzimulani. Ena, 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 pano mutu kupweteka. Ndilankhule kwa zimfiti zonse: ngati supita kagonja kwa mtumiki amene unkapita kamulandira, ndithu ukumwalira. Pita ukapepese kuti ndidabwera kudzakutambirani, koma ndakumana ndi mbonaona. Umamaona ngati munthu wamba mzimayi amene mumantenga ngati mzimayi wamba ameneyi ndi mphumba ya Israeli. Mumakatambira intercessor, mumafuna kuti musokoneze intercessor, ndiye kumwamba kugendani ndi miyala. Ena miyala idakugendani mitu, ena mudagendedwa mmachest, ena idakugendani miyendo, mwatha kuchoka. Ena Mulungu Jehova kuthidzimulani. Maka Jehova mazichita potetezera ana ake. Ndilimbikitse woyera mtima, usaope kapena kutenga nkhawa. Side yathu ndi side yowinawina. Ndinayimba nyimbo, mulimbane nawo, mutsutsane nawo. Dziko kuno kuli nkhondo, anthu aulimbana nafe. Ena sadatione nkomwe, ena silidachimwire komwe, koma amalimbana nafe. Akamakhala kumakunena za ife: "Abusa amenewa, abusa tchalewa amandibowa, abusa tchalewa angofa basi, angofa basi." Ndakuchimwirani chani? Ndakuchimwirani chani? Ndakuchimwirani chani? Mukamakhala kumakuti basi, abasi akambiri, ine akambiriwa, ine akambiri, akakuchimwirani chani? Believer, kuli nkhondo kudziko kuno. Anthu amayipidwa nafe, anthu amayipidwa nafe. Why, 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 why? Akuchimwirani chani? Ndinene ndinuyo, adakuchimwirani chani amene mumanenawo? Intercessor, mukangokhala panokha naye, ni nnene ni nzanu. Akanati anthu amafa nkunenedwa, believer, kudziko kuno anthu ambiri likadamwalira. Koma Mulungu ali side yathu. Believer, Mulungu atsutsane ndi anthu olimbana nawe. Mulungu atsutsane nawo, atsutsane nawo amene amakangana nawo. Mulungu ayimebe side yako. Chimene chikuchita kuchilengeza, Mulungu atsutsane ndi zimfiti zonse, Mulungu atsutsane ndi mahule onse amene akuzunguza amunako. Mulungu alimbane nawo amene akukuzunguza ku ntchito. Mulungu achite zozizwa pa moyo wako. Believer, tiupembedza Mulungu wa zozizwa, Mulungu odabwisa dziko. Baibulo ikunena kuti atawagenda ndi miyala, atawathidzimula ndi miyala, Joshua adayima ndi kulengeza pamaso pa Yawe. Adayiona dzuwa kuti ifuna ilowe. Chozizwa, Joshua akuti, "Dzuwa iwe ima, mwezi ima, usayende mpaka ana titaononga adani athu psiti." Baibulo inena kuti Joshua atangolengeza kuti, "Dzuwa usayende, ima," idayima pompo kwi, mwezinso pompo kwi. Ndiye kudali kuumbudza, kudali kubabada, kudali kuthidzimula adani a Israeli. Mafumu aja mpaka nakuthawa. Tiana tawo timene adatisonkhanitsa, tiasilikali tawo tidamenyedwa. Kudali kupha, kudali kuononga. Dzuwa kuti idayima 24 hours, tsiku la thunthu dzuwa osayenda. Anthu kumadabwa, kuyang'ana watchi uyenda, kuyang'ana dzuwa ilipo mpobe. Believer, tangoganiza, mwina Joshua ankanena kuti, "Dzuwa iwe ima," nkuti nthawiyo ili past 4. Kungoganiza chabe, ndi anthu amayembekezera. Mwina anthu ena akuweruka kuntchito kuti, "No, kwada, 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 ndi past 4." Koma Joshua tangoti, "Dzuwa iwe ima," dzuwa idayima pompo kwi, osayenda. Munthu ukupita kunyumba kwache, kufika dzuwa jasikulo, kulowa nyumba, kutha kusamba, kutuluka panja, dzuwa lipo mpachabe pa 4 koloko. Keneko kuyang'ana nthawi, ikupita chama 10 p.m., 11 p.m., koma akayang'ana dzuwayo ikuonekabe pompacha past 4. Sikulowa, sikulowa mpaka na maola, sikulowa. Kuyang'ana nthawi ili past chani? Past 12 midnight. Kuyang'ana dzuwa ilipo mpachabe kwi. Joshua uku mfuti zikulira papapapapapapa, mivi ikuponyedwa, anthu akuphedwa, anthu akuonongedwa, anthu akuumbutsidwa, anthu ni maliro, anthu ni maliro onse oyambana ndi Ayuda, oyambana ndi Aisraeli. Kudali maliro, kudali maliro, kudali chipere, kudali kuphedwa, kudali kuonongedwa. Anthu ankaganiza kuti adani a Yuda, kuti mwina mdima ukabwera tithawa, tizemba. Kuyembekezera mdima sudzabwera, dololo. Kuyang'ana nthawi yawo, bwanji sikukuda lero? Mwayambana ndi olakwika, dzuwa sikulowa. Mwayambana ndi olakwika, mdima subwera. Mwayambana ndi olakwika mpaka na mutatha. Mwayambana ndi olakwika. Baibulo ikunena kuti ati mpaka na Aisraeli adamenya, adawapha adani yawo psiti. Mawu onena kuti psiti ndikuti adamaliza onse, adapha onse, onse thidzimu. Joshua bwera ku Giligala kuti, "Anyamatani, pasapezeke wina opulumuka, tiye naona, tiye naona." Paja mafumu akadziyamba zinthu amadziyambira anthu ena. Iwo aja adapangana nkukabisala kuphanga kuti mwina apulumuke kuphanga. Ndiye wina adabwera nkudzamuza Joshua ati, "Mafumu tu akubisala kuphanga." Ati, "Eh, mafumu abisala kuphanga." Ati, "Mukatenge miyala, mukangoikunkhunizira kuphanga, kupakhale mulonda, koma ena ogwira ntchito ya nkhondo apitebe, akaphate, alikitebe adaniwo, koma apa mukangokunkhunizirako miyala." Ena kakunkhunizani miyala. Amuna aja kupita kukatenga miyala, kukunkhuniza, kutseka kwa mapanga muja. Mafumu asanu ali mkati muja adangoona chidima bi. Maganizo ankaona ngati mwina dzuwa yalowa ndi mabi, kuti apite atuluke kapesa chimwala chitatseka, mapumidwe ayambavutika, kuphanga kwatsekedwa, chindima chokhachokha. Ayamba nawo lakwika. Ndilizekelere, mukuyambana ndi olakwika, nkhondo samenya yekha. Mukuyambana ndi ma intercessor, Mulungu alowerera. Mukuyambana ndi opemphera, Jehova alowerera. Dziko langa ndimafuna ndilisekwerere apapa, ndimapanena nthawi zonse, mukamayambana ni munthu opemphera, mukamatukwana munthu opemphera, mukamachitira choyipa intercessor, iniyo mukamapita mutantukwana, iyo chakapita makagwada nkupemphera. Pamene timasiyana, iye chamakafika pa khothi lakumwamba, "Ndachimwanji? Anditukwana mayi yakuti, andinyoza. Mulungu, ndachimwanji? Ndikupemphera, Mulungu, mudzionetsere." Pemphero lache loyera mtima imakhala choncho: "Dzionetsereni, mudziwike, mundinenere ndinu, mundigwirire ntchito ndinu, weruzani pakati pa ine ndi mnzangayi, tithandizeni Jehova, mnzangayi akudziweni, mnzangayi adziwe choona. Andinyoza pamaso pa anthu, anditukwana pali amunanga, achita choyipa, mbiri yanga yayipa. Jehova, lowererani." Pamene uja amene awina masana uja akupita ku nyumba kagona chimkonono, pamene nzache akusuma, nzache ataponda bwalo la mwamba, nzache akupembedzera musiku wonse, ali ndi overnight, misozi ikugwa patsaya. "Yesu, lowererani, Yesu, lowererani." Ndiye zidziuchitika pasi, dziuchitika pasi. Chozizwa chidachitika. Jehova afuna kulanditsana ake, dzuwa sidayende. Jehova kufuna pulumusana ake, mwezi sudayende. Jehova pulumusana ake, akuti zidayima kwi, zidayima pompo pafupifupi tsiku la thunthu, tsiku la thunthu. Akuti ataphedwa onse, adabwera kwa Joshua anthu mafumu aja alimo mujabati, "Tiyeni, kachoseni moni, mubwere nawo." Ndadapita kukagwira nkuwachosa. Atabwera nawo pabwalo, Joshua akuti adatenga amuna adzithu, "Tapondani mmakosi." Mfumu wa Jerusalemu ingati president. Kuntulusa mfumu, kumponya pansi, adali moyobe pansi pachapiya, timponde ni nkhosimo, mponde khosi. Believer, utagona kukuponda khosi zimawawa. Mwina woponda adali ndi nsapato ya jombo ya chisilikali, kuponda nkhosi bwede ndi chisena, kapena kuponda nkhosi fya, eh? Pwa! Ndiye umakhala ngati ukuchola mutu, umabwera mmwamba, eh? Mikondo nkumamva kupweteka. Kudali kuponda nkhosi mokhamo basi, kuthesa mwano. Ponda nkhosi, tampondani nkhosi, nkhosi mufye, muganize kudali bwa nkhosi mubwani. Ah, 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 kupusa, kukuwa. Winanso mgweseni, chifumu china cha Hebron chigwesa, tachipondani nkhosimu. Winanso ndi jombo yake, nyamu nkhosi mupwa pomwepo chifumu, oh. Chinanso tachigwesani uku, chitenga chibwera kuchiponyanso, tachipondani nacho pwa mmene ah, mai mai mai, misala nkaichitayi bwa. Anthu akuona, dzimafumu zonse 5 zidapondedwa nkhosi, kufinya nkhosi, kuponda nkhosi, kupotokora makosi. Mfumu aliyense diso piriwiri, diso piriwiri, kukamwa konseku thofutofu, apondedwa nkhosi. Musagaze danguponda pang'ono kwasiya, aa, kuponda miyendo yache wina nkukhala lengalenga, ndekuti wina kukuwa, kuchanganaso chimfumu cha Hebron, cha Jerusalemu, cha Lakisi, zonse chili wina kulira ngati mbuzi, wina kulira ngati nkhumba, wina kulira ngati ng'ombe, wina kulira ngati nkhuku. Muyambana ndolakwika, moyambana ndolakwika, alowera Jehova nkhondo, tuyambana njana Mulungu. Believer, ndilisekhwere, oyambana nawe adzapondedwa nkhosi, oyambana nawe adzafinyidwa day one, oyambana nawe mwalo dzagenda kwa Yawe, oyambana nawe tsiku lina dzalira, oyambana nawe, oyambana nawe ngati sakupepesa akumana nazo. Akuti bwa kenako ati mwaponda ayi, apheni, ndikudai kwapha mafumu onse aja, tiyeni mukapachike pa mtengo, kutenga adzipachika pa mtengo mphambano za njira, mama mpaka na madzulo anthu kwaona kuti afari afa, afa mfumu ya Yerusalemu iyo, afa, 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 mafumu afa, apita kumadzulo aja. Tsitsini mpirani mukaponye kuphanga kudabisala kuja, kwatenga kaponyaso kuphanga kuja, kwakwirira kwirira, ponyera miyala mpaka na pano. Musamalimbane ndi ana Mulungu, musamalimbane ndi opemphera, musamalimbane nawo. Nimafuna ndinene m'maofesimu, musamalimbane ndi mbumba ya Chiyuda, mudzafinyidwa mmakosi. Kuteko ena mukudwala, mapondedwa nkhosi, simukudziwa kuti mapondedwa nkhosi iye chipongwe pa ana Mulungu. Muli bwanja kuchipatala, musamalimbane ndi manesi ena opa Mulungu, inu kumangolimbana nawo zedi, miyala ya mmwamba idzakugendani. Kupolisiko muli bwa? Asilikali muli bwa? Muli bwanja aziphunzitsi? Musamalimbane ndi ana Mulungu. Aziphunzitsi ena maudindo alibe, koma ndi ana Mulungu. Mukalimbana nawo zedi, transfer imene dzabwere pa inu ahedi mudzadabwa nayo, dzakuponyani fama transfer. Ena amakhala zibalo. Muli bwanji kupolisiko? Ena adanena kuti kuntunda kwakatsitsidwa kumusi kuno imakhala chani? Demotion. Apalamula, adzakuponya kotentha. Dzoti matenthedwa kuno 45, mukuchoka kosisira ngati kwatentha 22, ndamakuponyani kunsanje. Pitani, chipongwe kwambiri. Pita ukaphunzitse kunsanje, pita kunsanje kwa 45, 46, kutentha kumeneko, anthu ogona panja kuno. Ndimafuna ndilize khwerere, musamale kwambiri ndi ana Mulungu, musamale kwambiri ndi opembedzera, musamale kwambiri ndi azitumiki. Mwakhala pansi kwapangira upo, mwakhala mukafunira zoyipa kwambiri nthawi yayitali. Tamverani, Mulungu wawo akadzuka, akayilowera, choyamba pamakhala miyala zokhala ngati matalala, amagenda, amathidzimula oyambana ndi Ayudawo. Kachiwiri dzuwa adachita kuyima kwi, osatani, osayenda. Kenako mafumu aja adagwidwa atababadwa, kuonongedwa mphumba yonse, mafumu adapondedwa nkhosi. Ena adabusa, khosi yange ikwawa, kapena mwina ndi zomwezi, sindikudziwayi, koma pempherani, pepesani kuti mukhale bwino. Bwanji mundilondole mmawa, dadi? Inu ndi Mulungu osachitisa manyazi amene mumamenyera nkhondo ana anu, ife tili chete. Sis. Olimbana ndi mbumba ya Ayuda onse akumana mbonaona. Ndikupemphera mwana wanu uyo akumana nazo, ali mu nkhondo yayikulu kwambiri. Mpulumutseni mene mudapulumutsira Israeli ndi Joshua. Mdzina la Yesu woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.